7 obat batuk herbal, ampuh bikin sakit tenggorokan hilang. 1. Madu. Madu memang populer sebagai obat alami. Berbagai kondisi kesehatan ringan, termasuk batuk. 2. Kumur air garam. Garam juga dapat membantu memecah lendir penyebab batuk. 3. Air lemon. Air lemon dapat membantu meningkatkan kekebalan tubuh dan mempercepat pemulihan radang tenggorokan penyebab batuk. 4. Teh jahe. Teh jahe dapat membantu menyembuhkan radang tenggorokan penyebab batuk. 5. Teh peppermint. Teh peppermint membantu mengencerkan lendir penyebab batuk dan sakit tenggorokan. 6. Makan nanas. Makan nanas juga dapat membantu memecah lendir penyebab batuk. 7. Teh chamomile. Minum teh chamomile dapat membantu melegakan tenggorokan dan mencegah terjadinya batuk.